Интернет анлӑ сарӑлнӑ тапхӑрта йӑлана кӗнӗ культура майӗпен ҫухалать. Наталия Сафронова тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тата несӗлсен йӑли-йӗркине упраса хӑварас тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе вӑл шкул ачисем валли проект хатӗрленӗ. Вот он наш портал «Инфознайка». Нас интересует вкладка «Гражданин». Вот она вкладка «Гражданин». Нажимаем и выходим на наш проект. Вот, пожалуйста, наш проект. Наталия Сафронова чӑваш халӑхӗн историпе культура пуянлӑхне тӗпчет. Ҫак пӗлӳпе усӑ курса кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ класс ачисем валли видеоуроксем ӳкерет. Те видеоуроки, которые я выкладываю ежемесячно. Уйӑхсерен тухакан видеосене эпӗ, паллах, хам ӳкеретӗп. Енчен те вӗсене тӗрӗс усӑ курсан, гражданла воспитание ачасен патне тӗрӗс илсе ҫитерме пулать. Гражданлӑх – йывӑр ӑнлану. Кунта культура, чӗлхе, истори, саккунсене пӗлмелле. Наталия Сафронова материалӗсемпе усӑ курса Муркаш районӗнчи Шомик шкулӗнче видеоуроксем иртрӗҫ. Хальхинче ачасем халӑх еткерлӗхӗ пирки ҫӗннине нумай пӗлчӗҫ. Мӗн вӗреннине манас мар тесессӗн, ҫирӗплетес мар тесессӗн, пирӗн час-часах ҫак тема патне таврӑнмалла, ӑна ун ҫинчен аса илтермелле, ачасемпе татах та калаҫмалла. Ашшӗ-амӑшӗсен те час-часах килӗсенче ачасем шкулта чӑвашла мӗн вӗреннӗ-ха тесе интересленсе тӑмалла. Мӗн ҫӗннине пӗлтер, каласа кӑтартӑр-ха мана паян тесе ачасенчен ыйтмалла. Ытларах ачасемпе чӑвашла калаҫмалла. Ун чухне чӑваш чӗлхине ытларах пӗлсен пирӗн пӗлӳсем те ҫирӗпрех, лайӑхрах пулӗҫ. Телее, ачасем чӑвашла ирӗклӗ калаҫаҫҫӗ. Тӑван чӗлхене чунтан юратса, хисеплесе, ӑна малалла та упраса пурӑнакансем шӑпах ҫитӗнекен ӑру. Чӑваш ачисем урамра выляма юратнӑ, пӗр-пӗрне чӗннӗ, сӑвӑсем каланӑ.